Diyos maray na po mga katribo, yan naman kita dito sa Banwaning Tigaon. Kaya banan ta naman sa Sir Webs, Artsaga, ayan ha. Nagkukuha na naman kita ng aerial view. Kang Banwaning Tigaon ngunya na tig-implementar ang enhanced community quarantine po, tanganing maiwasan ining COVID-19. So kaya banan ta niya Sir Webs.